Esto lo quería compartir con vosotros. Mirad qué cosas más bonitas han salido en la leche de coco. Mira, mira, mira qué pinta. Tengo de todos los colores y de todas variedades. Mira, mira qué bonito. Qué densidad. Se ha compactado como si fuese queso. Yo creo que he descubierto un nuevo queso. ¿Me lo pruebo? ¿Estará bueno? Yo creo que esto no mata, ¿no? Mira, mira, mira. Magnífico, qué colores, qué textura. Parece un bosque, un campo, algo así.